Halo teman-teman. Nah, sekarang kami lagi mau bikin kerajinan tangan ornamen khas China yang biasanya ditempel saat Imlek. Dan ini Jaka lagi dapat PR nih dari sekolahnya. Dan gurunya juga ngirim video cara buatnya seperti apa. Kita lihat yuk apakah kami bisa bikinnya. Tonton videonya ya sampai tuntas. Nihui, jayo, mama juga jayo, nih kan, mama jayo, mama hui lah, jayo, jayo, ayo usaha dulu ya. Yeah, not bad. Harusnya gini, expectation coba papa nih kan, nih kan papa, juga kayak, cola. 没有，没错啊，这里。 你看，小啦，这个大，妈妈小，这小，大一点嘛，弄大。就是，就是，他也剪不到，我也用爸爸，我不会用手，得了，奶奶，哎呀，bagusan yang ini ya, juga bihan。 哎哎，哇， ini hancur。 再来，再来，加油，加油，加油了！ Gimana ya biar gede? Wah, Jaka. Wah, Jaka, kei lah. Eh, 看，看一下，爸爸看一下，展示一下。 来，这里坐好。 看这里。嗯，看看看看。